Bonjour, alors ce que vous entendez, c'est pas le bruit d'un moteur essence, mais bien un moteur diesel qui tourne avec du gasoil discount, acheté en grande distribution et traité avec du C99 diesel. La parfaite combustion s'observe par le nombre de kilomètres en plus à chaque plein, et je vous invite à visiter la page témoignage. Également, la bonne combustion se constate par le test anti-pollution aux différents contrôles techniques et ici par la réduction quasi totale du bruit de claquement de moteur diesel. Ici vous entendez vous-même sur un moteur de 255 000 km la parfaite combustion du carburant traité avec du C99 diesel.